Үтүө күн буоллун. Ааспыт нэдиэлэҕэ Байденнаах ыраах табар ATACMS диэн аракыаталарынан Россияны ытарга бу украиналарга көҥүл биэрбитэ буолан аатырдылар, бу туһунан хаһыакка хоруйбуттара. Путин этэринэн, ол аата НАТО байыаннайдара быһаччы биһигини утары киирсэн эрэллэр, аракыата ханна түһэн биэрэрин кинилэр ыйан биэрэллэр диэн этэн турардаах. Чахчыта арҕааҥҥылар ити биһиги буолбатах, арҕааҥҥылар эскалацияҕа бардылар, эһэлэрэ анаалара уоҕун көрдөрдүлэр. Ол иһин ити орешникпытын боруобалаатыбыт. Дьэ тоҕо америкаларбыт туран-туран бараннар итинник көҥүл биэрдилэр диэн ыйытыкка эппиэттиэххэйин. Тоҕо диэтэххэ бастакытынан ити хонуун хаһыакка тахсар күнүгэр көҥүл биэрдилэр диэн оруобуна Бразилияҕа сүүнэ сүүрбэ мунньаҕа буола турбута. Трамп ити президент быыбарыгар кыайан хорох-хорох арҕааҥҥы союзниктара аны билигин Трамп диэки бэп буола сатыы сылдьаллар. Аны туран тиһэҕэр диэри киирсэбит диэнтэн арахсаннар хорохторо эйэлэһиэххэ баара этэ иҥэн диэн тыллары хаҥарталаан эрэллэр. Холобура Шольц Путиҥҥа төлөпүөнүнэн эрийбитин эһиги билэҕит. Аны Эрдоган Украинаны НАТО-ҕа ылары 10 сылга диэри тохтотуохха, билиҥҥи ити буола турар иһиттэн хурааһын быһыытынан быһыахха, демилитаризованнай зона оҥоруохха эҥин диэн тыллары эппитэ иһиллэр. Инньэ гынан үрүө-тараа хырсаары кыммыт союзниктарын биир муостаҕа туруора сатыыллар уонна Амыарыка өссө даҕаны бас-көс оруоллаах диэн буолар. Иккиһинэн, ыраах табар аракыаталар ити Россия кимэн киириитин тохтото сатыахтаахтар, бытаарда сатыахтаахтар, эбэтэр Трамп дуоһунаһыгар киириэр диэри холобур арыы уһатан биэриэхтээхтэр. Тоҕо эрэ Курскай уобалаһыгар ытабыт эҥин диэн тыллары быктарбыттара. Ол аата ити Курскайтан тахсан быстыбаккалар ону кэлэр кэпсэтиигэ куоһур оҥостоору оҥостоллор. Холобура, били Трамп эйэлэһиннэри сатыыр кэмигэр Курскайтан тахсан баралларын туһугар холобур туга эмит баҕар сири-уоту дук гыннара сатыахтаахтар Зеленскэйдээх. Аны туран моральнай диэн эмиэ баар. Кыайтараары ыксаабыт ити Украина халлаатыгар бу хайда эрэ Америкалар көмөлөһөннөр санаатын эгди гыныахтарын, санаатын көтөҕөөрү оҥостоллор. Үсүһүнэн, собус соруйан Байден Трамп кэлэригэр конфлигы дириҥэтэн биэрэр. Биһиги эппиэппит ити чахчы кытаанах эбит буоллаҕына, эйэлэһэргэ кэккэ күчүмэҕэйдэр үөскүүллэр кэнэҕэскигэ. Оччоҕо Трамп даҕаны бу арбаҕастаах даҕаны кыайан эйэлэһиннэрбэт условиятыгар, угаайытыгар киллэрэн биэрэллэр. Көрөгү курдук, Америка ити Америкаҕа баар алдьархайтан ас таһаарынан байа-тайа олорор байыаннай промышленнай лобби ити аһаабыт сириттэн арахсыан баҕарбат. Төһөннөн иирсээн уһуур даҕаны дириҥиир даҕаны кинилэр хармааннара халыҥыы турар буолар. Инньэ гынан ядернай доктринабытын биһиги уларытарга күһэлиннибит. Орешник диэн ити тыастааҕар түргэн аркыатабытын тыаһаттыбыт. Экспердэр этэллэринэн бу ыраах табар аракыаталара Амыарыка киэннэрэ кыргыһыы толоонугар улахан көдьүүһү уларытыыны аҕалыа суоҕа дииллэр эбит. Илиибит биһиги биһиэни даҕаны уһун тэйиччиттэн даҕаны оттон биһи биэттэлиэхпитин сөп. Урут хааймастарынан, леопардарынан, аабырастарынан куттаабыттара, онтукалара отто иһин сэрии холоонугар умайа турар эбит. F-16 сөмөлүөттэрэ бэттэх фроҥҥа чугаһыы иликтэр. Тайм Сити аатаҥ стена аракыаталара бүө баар диэбиттэр, ол аата эмиэ иһин бүтэр уһуктаах эбит. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.